والحكمة والقرآن. اللهم اجعلني لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وبالقسط قائمين، وعن النار مزحزحين، وبالجنة منعمين. Acu ttnadin tura wigi ar ɣur-neɣ, a leɛnaya-nwen? Acu ttnadin, agad Rebbi? Ils attaquent à nos enfants. Hein? Ils essaient de les influencer, de leur faire peur. Avec la religion de merde, am tagi. Ad tessusumem ay Iqbayliyen, ad tettwalim. Neɣ a Rebbi ma lhant tigi. Yerḥem baba-k, d acu lfayda? D acu lfayda? D acu, pour devenir qui? Pour devenir arabe? Pour devenir arabe, on peut pas devenir arabe. On est des Kabyles. On est des Africains. On peut pas devenir arabe. Ni s l'islam-nwen, ni s ddin n Rebbi gma-twen. Oh, vous ne pouvez pas nous enlever notre identité. Wellah ma ttafgem. Wellah ma hwa-yawen kecmet-d s ixxamen, ttawit-d lecyax lǧameɛ s ixxamen. Ma tzemrem ad ɣ-tekksem tameslayt-nneɣ, neɣ laṣel-nneɣ, neɣ Tafriqt Ugafa, s umata akken qqaren. Bon, wagi tira d yiwet kan. Xeẓret ay atmaten. D acu d-tawi tneslemt-agi? Chaque semaine, ils font un acte. Lecyax-agi lǧameɛ neɣ inselmen-agi. Quatre mineurs sodomisés par un imam adjoint volontaire à Meskiana, à Lbouagi. Chaque semaine, i xeddmen lkaritat. Parce que ki sen-d-yenna Leqran-nsen. Yerna kunwi ad tessakem arraw-nwen i lecyax lǧameɛ, tumnem-ten, ad ken-yehdu Rebbi a Leqbayel, kra n win yettabaɛen Leqran, ur s-ttak ara même pas tayaziḍt. Tayaziḍt ur s-ttak ara, ur sɛi ara laman deg-s. Tayaziḍt ad yali fell-as, d iṭeḥḥanen, d arraw n leḥram. Ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ laman, sɛu laman i wid yekkaten aqerɛun akka, ata. Fehmeḍ? Ayen yellan deg wul-is ad k-t-id-yini. Mačči n wigi yettruḥun ar lǧameɛ, ttkellixen, ttxeddɛen. Win isekkaren, win itessen, wellah ma ixdeɛ-ik. Tettnak tmurt, a yemma, wellah ar tettnak. Vive les musulmans, vive yemma-k. Ay ar zerriɛa. Sidu ben Lalla-agi, vive yemma-t yemma-k, a rxis. Aqerruy-ik deg ubellaɛ, aqerqur-ik deg ubellaɛ, teṭṭamaɛeḍ ddellaɛ. Xettuna a ddin n Ṛebbi-k. Ccmata. Ɣan acu d-innulfan, at. Ad tẓallen ɣef utertur n win ay yellan zdat. Raḥ tura, ur d as ad tekker, ɣan acu d-innulfan i leǧwameɛ tura. Nulfan-d ilaq ad tẓalleḍ ɣef utertur n win ay yellan zdat-k. Hat. C'est grave, de plus en plus. Ça s'empire l'islam-agi, a winna, tesnulfuyen leḥwayeǧ, ad teẓrem ihi acu ken-yettaɣen. Alors, hat, ana d warraw-nwen msakit. Hatnad. Hatnad warraw-nwen. Hatan. Ad s-tiniḍ i l'Arabie Saoudite i telliḍ, mačči i la Kabylie. Hatnad warraw-nwen. Taqendurt tacacit. Awet-as ad tekker, a wen-d-ffɣen akk d lecyax lǧameɛ tura wigi. C'est-à-dire am akken l'islam-agi, yella wi d-ixleq, ixleq-d abɛaḍ, axi d Chuck Norris, neɣ Jackie Chan. Rien. Acu txelqem wigi? Ils sont fiers. Ma les Kabyles de service. Akken i d-yenna yiwen dagi, les Kabyles de service, hada amek i wen-teḍra. Hada amek i wen-teḍra, les Kabyles de service, tura wen-d-mleɣ. Wigi umi heddreɣ akka, ugin ad smeḥsen. Akkagi i wen-teḍra, hata. Hada amek i wen-teḍra. Ad ken-id-nekkes daxel tesraft. Atah, ad ken-id-nekkes daxel tesraft. Umbeɛd ad trewlem fell-aneɣ, bac ad tuɣalem ar tesraft-nni. Atah. Tugim, tugim, nessi amek ad ken-id-nṣubi, kunwi i yettuɣalen. Xas smeḥsiseḍ-iyi-d akka zeɛma tukiḍ-d. Aḥ, iḥreq ddin n Ṛebbi deg yemma-k, a sidi, a Ferḥat-agi, a Belɛid, ruḥ inɛel ddin imawlan-ik, inɛel ddin n baba-t n baba-k, inɛel ddin n Ṛebbi-inek, inɛel ddin imawlan-ik, ṣṣal ṛṛas. Acu k-yettraǧun ihi, a mmi-s n leḥram? A wagi d-yennan vive l'islam, hada acu k-yettraǧun. Ad k-id-ɣreɣ s trumit, u ad k-id-sfehmeɣ s teqbaylit. Les comités des villages doivent intervenir pour stopper cette énième mascarade en Kabylie. Tous les moyens sont bons pour arabiser et islamiser les citoyens kabyles. Le ministre des Affaires religieuses algérien donne une instruction de diffuser le Coran par haut-parleur dans les mosquées chaque jour pendant 30 minutes. Toutefois, toute la liberté aux imams de choisir le jour de diffusion ainsi que la période de diffusion en coordination avec les autorités locales. C'est-à-dire, ad wen-d-xedmen Leqran pendant 30 minutes chaque jour. Chaque jour. D acu ttnadin wigi? Ur zmirem ara, de toute façon, s Leqran-nwen, s uqerqur-nwen, s yemma-t yemma-twen, s lɛesker-nwen, s leslaḥ-nwen, s ddin n Ṛebbi n baba-twen, vive la Kabylie libre, indépendante, d aqbayli, alamma nemmut. Ur tezmirem ara, xas akka, yiwwas kan ad d-iban lleft-nwen. Ah? Yiwwas kan ad d-iban lleft-nwen. Amek diɣ ad tesnulfam, ur terwim ara, ayagi txeddmem akk s leǧwameɛ-nwen, un bordel, un bordel. Leǧwameɛ-agi-nwen, c'est un bordel, Leqran-nwen, c'est un livre pornographique. Truḥem-d diɣen takit, ad ɣ-tesṭerṭurem ɣef iqerray-nneɣ, diɣ ur terwim ara, xemsa iberdan deg wass. Ad ɣ-tettɛeggiḍem, kečč d aɛrab, kečč d aɛrab. Ah? Tura diɣen takit, ad ɣ-txeddmem Leqran, ayennat. Mais c'est quoi ça? C'est quoi ça? Ay Iqbayliyen, a ddin n Ṛebbi. Ad takim ciṭuḥ, neɣ ala? Ah, ad takim ciṭuḥ, a ddin n Ṛebbi. Lmut temmutem, temmutem. Amek tmeqqar, nṭeqet-d, mmtet. Agret-d axir d imjuhad akken mmuten imjuhad ɣef tmurt teqbaylit. Neɣ tqeblem-tt akk tigi? Ttawin-awen tilawin-nwen, arraw-nwen akk, ana di lḥebs ara ḥeqqren. Acu s-nexdem Sufyan Authentique? Acu s-nexdem Mulud Ǧabella? D acu s-nexdem Maǧid Ɛeggad? D acu s-nexdem Lxuḍir? D acu s-nexdem Lewnis? D acu s-nexdem wigi tura bac ad n-tawiḍ ɣer lḥebs? D acu xedmen? Bennan-d nekni d Iqbayliyen. Basta. D aya. C'est incroyable, hein. Wagi d lislam tura, hein? Lislam. Ha, muqel di leɛnaya-nwen. Muqel akka d timmeɣyulit, muqel. D timmeɣyulit, aǧ as-kkseɣ la musique-agi. Muqel akka d taɣyulit, muqel. Muqel akka d taɣyulit, muqel. Muqel d acu ttṛebbin inselmen, muqel. Ah. Muqel akka d tineslemt, ah. Tagi d tineslemt? Tagi mi teqqarem tineslemt? Ad terǧam n cciṭan s iẓra. Muqel, muqel. Aḥlil, wellah ar aḥlil. Aḥlil, ad terǧam cciṭan. Acḥal akka, 14 siècle et demi agi terǧam, ur yemmut ara, mazal ur yemmut ara. Ur t-tenɣim ara. Temmutem akk, truḥem akk, temmutem akk, netta mazal-it. C'est des tonnes et des tonnes deg iẓra, deg idɣaɣen, les cailloux aussi tekkatem, ur t-tenɣim ara. Ay ačerčur, ay ačerčur. Ay ačerčur, ay ačerčur. Ah, acu awen-ixdem urgaz-agi? D acu? Yuker, yexdeɛ. Acu awen-ixdem uqcic-agi? Wacu, acu awen-ixdem? Ah? Tagi d tineslemt. Ah, tagi d tineslemt. Avancer en arrière. Ad ttraǧun aggur n lɛid, sufella n ttejra. Ah? Aucun moyen. En 2022, ur sɛin la les jumelles. Ah, ur sɛin la satellite. Acu tesɛam akka? Ad tettraǧum sufella n ttejra. Ad tettraǧum melmi ara, melmi d ccix, melmi, amek i s-qqaren akken, melmi d lɛid? Ah, melmi d lɛid neɣ melmi d Remḍan sufella n ttejra akkagi? Bla Rebbi ma tettneḥcam. Bla Rebbi ma tettneḥcam. Ahin tiyi tura, ma tesɛa kra, ma tettavansi tneslemt-agi, d acu tesɛa, d acu? Acu-t, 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 acu-t tneslemt-agi? Sufella n ttejra ttɛassan aggur. Tagi d tineslemt, tagi tettwalim-tt telha tagi. Aḥ, iḥreq ddin n Ṛebbi yemma-k, am kečč, am yemma-k, am Palestine-ik, neɣ ddin n Ṛebbi imawlan-ik. Bla Ṛebbi-nwen ad d-yas akk wass-nwen, vous allez quitter l'Algérie. Vive ḥeččun yemma-k, a mmi-s n leḥram, mmi-s n leqḥba, neɣ ddin n Ṛebbi-k. Ruḥ ddin imawlan-ik. Sale race, la pourriture. Ddin yemma-k, yemma-kum akk, rrxas. Ttwalim yemma-twen daxel ubellaɛ, yemma-twen ad tettalin zdat-wen, yernu tzemrem ad tt-tḥuddem. Hat. Ruḥet ad teɣrem, ruḥet. Hat. Ruḥet ad teɣrem, a les Africains, ruḥet. Hat. Les premiers, les premiers i d-ikecmen ar l'Afrique, détruin-tt, nɣan, zlan, ḥeqren, ama d aberkan, ama d Algérien, ama d Atunsi, les premiers i d-ikecmen d wigi. D wigi, d iɛerbuben-agi. Teqqarem ulac les Arabes en Algérie. Y a pas d'Arabes. Si, si, il y en a des Arabes en Algérie, il y en a des Arabes au Maroc, il y en a des Arabes en Tunisie, il y en a des Arabes au Mali, au Mauritanie, yeččur ddunit, kecmen, Staline, qqimen, s ddreɛ, s kullec, amek akka ulac? Ma tḥusseḍ iman-ik d amaziɣ, tḥusseḍ iman-ik, win ur nḥuss ara iman-is d aɛrab. C'est un arabe, ilaq ad iḥseb iman-is d aberrani, d rrwaḥ i d-iruḥ. Ur ttamnet ara. Yiwwas ad zzin fell-awen, wa ad zzin fell-awen. Ayen taɣit tura nekni, ayen taɣit tura nekni, ɛaska la chauve-souris-agi, slet-as i la chauve-souris-agi. Ara wen-teqqar, Ṛebbi-nwen. A yemma, a wen-teqqar la chauve-souris-agi, slet-as, slet-as la chauve-souris. اسمع انت، روح لهنا. عبالك بلي ربي راح يشويك، راح يحرقك، راح يعذبك. جهنم تتحرقي تما. Ssiɛqa Ṛebbi-agi-nsen. Arwaḥ ar da, arwaḥ, ẓid am d-iniɣ, am d-iniɣ, am d-iniɣ. Ɛla balek, ɛla balek, Ṛebbi iḥerqek. Aslas, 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 aslas i la chauve-souris. Iruḥ nɛeddi, Ṛebbi n baba, mi wala portable tebloki, maɛlic, ruḥ. كل وقيته تروحي تصلي وتواصلي مع ربي، تحكي له من اي حاجه مقلقاتك، تشكي له من اي حاجه مزعفاتك. Niqal Ṛebbi icewwi-k, Ṛebbi iḥerq-ik, tura ḥku-yas i Ṛebbi. Ayen as ḥku i Ṛebbi, Ṛebbi icewwin ur s-ḥkuɣ ara. Inɛeddi n Ṛebbi-ines. Ha? Aḥ inɛeddi n Ṛebbi yemma-k a Muḥemmed Ṣeddiqi. إنسانة هايلة وإنسانة شاطرة، ما تقطعيش علاقتك بربي سبحانه. Slet-as tura, slet-as tura i leɛnaya-nwen, ma tettwalim akkagi, lkarita am tigi, yiwet am tagi tura, dɣa amek ad tesmeḥseḍ, ad tesmeḥseḍ i lkarita am tagi? Ahen-t-id. روح لهنا. عبالك بلي ربي راح يشويك، راح يحرقك، راح يعذبك، راح يدخلك لجهنم تتحرقي. Wa ma acu texdem, acu texdem, winat? Tagi d taɛrabt, tagi tban d taɛrabt, tagi idammen-is d iɛerbuben tagi. Iwa tesɛa lḥeqq, tesɛa lḥeqq. Ad tdifundi lislam. Mi kemm a taqbaylit, i kemm a taqbaylit, ma tettlusuḍ ayen tajerbub am wagi, teǧǧiḍ yat amendil, teǧǧiḍ abruc, teǧǧiḍ afzim, teǧǧiḍ lfuḍa, teǧǧiḍ, amek, amek, anda ad d-tegriḍ? Ha? Iwi. اليوم قال لك القبايل كفار، كفار، والبارح في الليل داروها كحلة، داروها تغلي بالبصل، غناو أمام المسجد: فنحن مسلمين. مسلمين شر. Tanemmirt. ما تصليش، حبيتي. Et puis azekka ad ɛeddin yemɣaren-nni. Tura ma imɣaren-nni ad ttɛeddan. 50 sna ggarent-nsen afrijidan. Kul layla tcikka ten-id-ssufɣen akkagi. Imɣaren ugin akk ad mmten. Ad d-ruḥen akka ar tilifizyu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا العظيم صح. اجتمعت لجنة الأهلاء. أيما. Umbeɛd ad yeṣreɛ umɣar, ma ḍaḥen ad t-id-ssakin. Nuḍ a lḥaǧ, nuḍ! Nekkni akka, a yemma, azekka ad sweɣ tabyirt, nuḍ ṣṣeḥ. Amcaḥ, a lḥaǧ, vas-y, vas-y. Ssaɛa nutni ad heddren. وبهذه المناسبة السعيدة اجتمعت لجنة الأهلاء. Nɛel waldik, ḥawel! D lɛid neɣ mačči d lɛid? Ad nsew lqahwa, ɛinana f iman-nneɣ. Tanemmirt, tessnemt akk uqcic-agi. Ah. Tanemmirt tis snat, tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-ak. D yiwen, yeɛni, i ḥemmleɣ aṭas ad s-sleɣ, yettseḍsay-iyi-d, yesɛa l'humour, yesnulfuy-d aṭas n leḥwayeǧ, as-iniɣ bravo. Voilà. Tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ad ken-iɛdu Rebbi ay Iqbayliyen, a wid yettaken arraw-nsen ar leǧwameɛ, ad tendemem, ad tendemem. Axaṭer aql-ak-id mačči d mmi-k i tettṛebbiḍ. Axaṭer teẓram akk belli nekni, dderya-nneɣ, nettṛebbi-ten-id d Iqbayliyen. Mi nettawi-ten ar lakul, nettawi-ten ar lakul s lmux. Akka, après dinna ad s-kksen lmux-nni, d acu d-nettarra nekni s axxam? Nettarra-d kan aksum-nni, lǧessa-nni-ines i d-nettarra. Lmux-is wwin-as, kksen-as-t. Voilà ce qu'ils sont en train de faire. C'est-à-dire, am akken ad tettɛellifeḍ yiwen, ad tettɛellifeḍ abɛaḍ, am akken mačči d mmi-k. Am akken qqaren-ak, d'ailleurs, amek akken, aqjun, par exemple, ma yesett ar wabɛaḍ, yiwwas ad d-immeɣ fell-ak ad k-yečč. Daɣen netta wigi wwin-as lmux-is, ara setten lmux-is, neɣ ara s-ttɛemmiren lmux-is, ad s-ttak lmux, ad yečč lmux-is, nekni nettawi-d lǧessa-nni, bien sûr, yiwwas ad d-iḍwer ɣur-neɣ. Yella wasgi teslam i yineslem yuder-d yemma-s neɣ baba-s, neɣ lejdud-is, les islamistes kabyles-agi, i tesɛam akkagi. Ha, yella wasgi d-yuder wabɛaḍ deg-sen ixdem-d un live, akini, kini, vive Cacnaq, vive ayennat, ur yezmir ara. Parce que pour lui, jeddi-s d Muḥemmed. Mačči d Cacnaq, mačči d wayeḍ. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akk, wid i ɣ-d-ittabaɛen.